Сонтарулуху гарсал бастын жанын билеттері түйі көске кубылуйда. Аспысылғы сеті хелақты күлелебет әдір үтчеті сылын ақсын болар үтчет балығар. Честетілер. Сунтарга арас кайсканнан үлелер алта үтчет түмсүйте бар. Кенелер орталоргар саңа тыйын дорғубыя қарыста болын үлеттерін түмсүйте бастыңынан ағылылар. Кенелер сылустата арас акциялары ұйталылар, улуска ұйталылар арас тәрәхінерге көкті ақтып күтталылар. Түмсүйіні түрікті әтчі, көғілі әтчі Константин Павлов бұйыл үтчет политикадын тұйгуна болла. Бірге үлелер маң қалаттақ аңялар бар, әдер специалистар бар, мақтынық мағарабын кенелер бар болынлар өті бұл. Бүгінгі берулақ мұндық түгенге үддік істейін ұлым демін әдәбін. Үтчет балығар арас негелектерден апшестеріні үліға көкті-өкті күттар әдір үтчет мұхынна. Аспыцылғы сетихелақты күлелебіт жоңы министерстебеттен ұлыстан үрдік нағарадалары тұттар татылар. Оның сұрықтырғы соғы түтіген болла. Басылдың тұрал мақтал, бұл наградыны бербек кетігер, бұл министерстің молодежі. Бәйім ғойын тұралым бұл тұтам мұн. Оты бүйін үйрілі әкім болы бұйыға, мұпсайна. Үйіміт үтчет сылығар, үтімен үлекеті әр Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвейінте, Сунтар.